pertolongannya, bersama-sama berkumpul untuk mentakzimkan, memperingati peristiwa besar di dalam agama kita, bahkan peristiwa besar yang berhubungan dengan alam semesta ini, yakni lahirnya baginda Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan mudah-mudahan acara ini menjadi keberkahan bagi kita semuanya. Amin. Dan menjadi sebab bahwa Allah Subhanahu wa Ta'ala akan menguatkan keimanan dan keislaman kita, dan dimudahkan segala perkara-perkara kita min umurid dunya wal akhirah. Salawat dan salam kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pun senantiasa tercurah kepada beliau, pada keluarga, sahabat, kerabat, dzurriyyat beliau ila yaumil qiyamah. Bapak-bapak, ibu-ibu, hadirin dan hadirat, undangan sekalian, wabil khusus para karyawan maupun karyawati yang bekerja di lokasi seperti ini, ya, ya, tempat kita membulitan aja, tapi kalau lokasi kantornya bagus aja, insya Allah. Cuman gawiannya aja nang kayak ini, nang penting jadi duit gitu nah. Biar belicak tapi jadi, daripada pina barasih tapi hutang aja. Baik kada bagus nang kayak ini ya kalau, tapi lancar kayak itu nah. Alhamdulillah, hari ini kita, terutama ulun terima kasih diundang hari ini. Ini kalaluan ulun aja jua pagun, jadi kada apa-apa. Ya lah, lewat-lewat aja di sini. Alhamdulillah, hari ini bisa bersama-sama bersilaturahim untuk kita memperingati Nabi dan Rasul yang paling agung dari seluruh Nabi dan Rasul yang pernah diutus oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan itu adalah Nabi kita. Kalau masalah ceramahnya, kita sekedarnya saja. Yang terpenting kumpul, baca maulid, kemudian bertemuan kawan-kawan, ya sekedarnya kita tausiah, supaya intinya itu adalah merasakan kembali bahwa kita ini bangga menjadi umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dan kembali menumbuhkan rasa ingat kita kepada Nabi kita sallallahu alaihi wasallam, wabil khusus secara berjamaah, yang kemudian diharapkan akan tumbuhlah mahabbah dan kecintaan kepada beliau. Dan seterusnya, begitu tumbuh kecintaan ataupun kerinduan kepada beliau, maka akan berusaha untuk melaksanakan apa yang pernah beliau wasiatkan. Berusaha melaksanakan sunnah-sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam sebatas yang kita tahu. Karena mengenai sunnah Rasulullah, banyaknya kada kawa dihitung. Nang mana kita tahu, itulah yang kita laksanakan. Walaupun hanya dua tiga kita yang tahu dari itu sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, tetapi kalau dengan pelaksanaan, dengan sesadar-sadarnya, ikhlas dan memandang kepada cinta Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, walau tidak banyak sunnah yang kita tahu tapi kita laksanakan, itu lebih baik daripada yang banyak tetapi sebuting pun kada ada yang digawinya. Aku tahu aja sunnahnya, itu sunnah aja, itu sunnah, tapi biasa menggawi, kada pang menggawi ini jar. Nah, artinya tuh biar sedikit tetapi digawi. Ya. Banyak sekali, dan yang paling sederhana sampai yang paling repot, yang paling susah. Nang ngalih banar tuh sembahyang Nabi itu luar biasa. Diriwayatkan walaupun dalam keadaan bangkak, Nabi sampai bangkak kaki Rasulullah sallallahu alaihi wasallam itu, tetap beliau melaksanakan ibadah. Kita jangankan sampai tabangkak-bangkak, asanya nyarunyut sedikit aja, aku asa hanyut kam lagi nah, jakai nai dahulu. Itu kan kita. Tapi kalau Rasulullah sallallahu alaihi wasallam justru di saat beliau sakit, di situ beliau semangat untuk beribadah. Ini bermasalah nih kita nih lagi sedikit, ya Allah. Nah, kita bagusakan dulu. Ini biasa itu, biasa. Kita maklumi aja. Jelas lah suaranya, tagumpal kada? Sip lah. Nah, cuma ulunnya aja paling-paling nang kurang sip, mic-nya sip. Jadi alhamdulillah, walaupun kita hanya sedikit tetapi kita berusaha. Contoh kayak ini nah. Ini kan bahagian daripada yang pernah disunahkan oleh Rasul. Mana aja dalilnya? Nah, bila batakun dalil itu, bila banyak orang batakun dalil kepada kita, itu jangan tapi dihirani. Anu, dalilnya mana coba maulitan tuh? Oh, surang itu aja sudah. Ada bila mangaras itu jantik. Ada-ada aja zaman Nabi bamaulitan. Nah, zaman Nabi bamaulitan sidin ada. Masalahnya ini kita sudah tidak ada Rasul sallallahu alaihi wasallam lagi. Jadi masalah nih sudah banyak nang kuar-kuar nang mempermasalahkan, mempermasalahkan yang kayak ini, kayak ini nih. Tinjak. Jadi jangan dihiraukan. Kita itu dalam Ahlussunnah wal Jamaah itu memang ada pemahaman yang luas, bukan sempit gitu lah. Masalah agama itu pemahaman yang luas, bukan dalam arti sempit. Contoh kayak ibadah. Ibadah dalam arti sempit itu cuma sembahyang, puasa, zakat, haji, umroh, sudah. Padahal ibadah dalam arti luas apa? Segala nilai-nilai kebaikan, baik untuk dirinya maupun orang lain, yang di dalam hati mengharap ridha Allah Subhanahu wa Ta'ala, itu ibadah. Ibadah. Takurihing aja ibadah, coba. Hah, takurihing aja kada bamudal. Asal jangan bawa panjangan aja. Rumah sampai bulik pulang kada ada, kurihing aja, jar kawan, napa pulang dinginum tuh. Ini kurihing terus. Senyum aja. Senyum aja, at-tabassumu sedekah. Kita kada berduit, kada berharta, tetapi dengan tersenyum apa? Sudah sedekah banyak. Sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Artinya segala nilai-nilai kebaikan yang bermanfaat dengan mengharap ridha Allah itu sudah ibadah. Menjarat tali sabuting aja karena Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sudah berapa nilainya, dihitung tuh. Kada percaya, bulik nih mati aja. Kada bataha, kada melihat pahalanya. Menjarat tali untuk nih karena bamaulitan, menjarat talinya bener eh. Iya kah? Apalagi nang mencangkul, balicak-licak. Ini kenapa nih? Kenapa? Karena Pak Haji Jainuddin ceramah? Kada, karena maulid. Pasti karena Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Biar kita kada bacaramahan, biar kita kada babacaan, duduk pasang tenda atau pasang terpal, ya kah, baca maulid atau kada baca maulid jua. Nang membacanya kada nang bisanya. Misalnya tah dudukan, nukar anggur, nukar apel, nukar durian, dulu satrak-trak sini lah makanan kita. Kenapa? Kita nih karena maulid. Nah, sudah. Bismillah, hantup situ. Nah, bagi-bagi. Jadi maulid kalau di Mekah, kalau maulid, maulid, maulid Nabi, maulid Nabi, ini dibaginya no. Maulid, maulid. Ini aja modalnya. Maulid, maulid. Artinya berkah mau bulan mau maulid. Nah, makanya kalau sudah barang itu berada di lingkungan maulid Nabi, itu memperingati, mentakzimkan kelahiran Rasulullah SAW, maka barang yang ada itu nilainya sudah lain daripada nilai barang yang bukan karena maulid Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kayak banyu ini nah lain lawan banyu nang kalah dukun lain. Kok 25, 60 dukun kada mahurupakan lawan ini. Dukun pang tapinya, amun guru maka ini Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, pian hagan mandi napa nah niatakan nah. Handak apa teh? Ayo, Mang. Hagan apa batimpungas ni nah? Nyata aku dahulu menculuk nah. Nah, yakin setiap apa yang ada di tempat itu dibacakan maulid Nabi sallallahu alaihi wasallam, maka turun barakah. Turun berkah. Makanya orang bahari itu, tapi nya nilai tingkat keyakinan kita wayah ini entah lain jua pang pada orang bahari. Bahanu batakun, iya garang leh, jar. Nang kaya ini ti asa kada yakin aku kam nya. Kada jua ai akhirnya. Makanya apa? Mengolah keyakinan itu nang perlu banar. Jadi atas dasar Wah, mau pulang. Alhamdulillah. Ya, tidak ambihan kita. Santai aja kita, santai aja. Kepadaan aja. Santai aja. Jangan tadi manggas. Tegang baru memikirakan. Mendangarakan ceramah nang mana jua nah iyanya jar, jangan dipikirakan. Dangarakan aja. Pokoknya berkat Maulid Nabi sallallahu alaihi wasallam yang kita laksanakan, intinya apa? Mudah-mudahan lancar berataan urusan kita. Amin ya rabbal alamin. Mudah-mudahan banaik berataan, apa-apanya kah banaik nih, gaji banaik ya. Pendapatan banaik ya kah? Alhamdulillah, bujur kada? Nah, tahu empat ya bujur kada aku. Sudah. Kembali. ada firman Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kita ini kan sudah 14 abad ditinggal Nabi, bujur lah? 14 abad lebih. Rasulullah tuh lahir 14 abad yang silam. Nah, di dalam Al-Quran tadi dibacakan oleh adik kita Suryani, "Wa ma Muhammadun illa rasul qad khalat min qablihir rusul afa in mata aw qutila inqalabtum ala a'qabikum wa man yanqalib ala aqibaihi falan yadurrallaha syai'a wa sayajzillahu syakirin." Ayatnya, kalau kita artiakan, "Wa ma Muhammadun illa rasul." Tidaklah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam itu melainkan beliau itu adalah rasul, utusan Allah. "Qad khalat min qablihir rusul." Sungguh, kata Allah, sudah berlalu sebelum Muhammad ini rasul-rasul. Artinya sebelum Nabi kita ini sudah banyak rasul diutus oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tahan lawan aku miknya nah. Ya, surangan aja. Ya kan? Jadi apa? Hanya rasul diutus oleh Allah, oleh aku, kata Allah Ta'ala, sebelum Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam ini. Mulai Nabi pertama sampai Nabi nang ke-24 itu nang tercatat di dalam Al-Quran. Padahal jumlah Nabi itu berapa? Banyak banar, sakati 2,04,000. Itu berapa? Sakati 2,04,000. Banyak kaya itu tuh aja harus diartiakan nah. Banyak artinya. Artinya banyak yang pernah diutus oleh Allah Ta'ala, Nabi dan Rasul itu. Dan ini Muhammad boleh dikatakan adalah yang terakhir. Dan tidak ada lagi Nabi dan Rasul setelah kenabian Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lahir 12 Rabiul Awal tahun gajah. Itu zahirnya Rasul sallallahu alaihi wasallam. Dan itu mengawali bahwa tidak akan ada lagi Nabi dan Rasul setelah Nabi kita. Kemudian sambungan ayat itu, "Afa in mata," maka apakah apabila dia ini telah meninggal atau wafat, Nabi ini, au qutila, atau seandainya terbunuh, karena memang yang namanya makhluk itu kan ada yang matinya normal, dicabut roh oleh malaikat, dan ada yang matinya itu karena dibunuh sebabnya, dan ada yang tanpa sebab. Jadi apa? Seandainya, kata Allah Ta'ala, ini Muhammad meninggal, wafat, atau dia meninggal karena terbunuh, inqalabtum ala aqabikum. Pemahamannya kayak ini bagi kita. Kalau dahulu kan Nabi dan Rasul kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam hidup, mereka beriman, para sahabat, mentaati Nabi, mencintai Nabi, di hadapan Rasulullah, mendengar nasihat beliau, melihat mukjizat beliau, menyaksikan mukjizat beliau. Ya. Melihat keutamaan, bahkan memandang wajah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang luar biasa tampannya itu. Mereka beriman. Mereka mencintai luar biasa. Tetapi Rasulullah jasadnya tidak abadan, tidak selama-lamanya, tapi akan ada satu tempat detik di mana akan berakhir kehidupan Nabi secara manusiawi. Dan memang Rasulullah akhirnya apa? Wafat. Nah, tinggal kita. Kata Allah Ta'ala, jika dia telah meninggal, inqalabtum ala aqabikum. Lalu apakah kalian melupakan dia? Itu masalahnya. Ternyata fakta kayak ini. Kita sudah tidak lagi berhadapan dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kita tidak melihat Nabi dan Rasul, tidak menyaksikan mukjizat Rasulullah, tidak bisa bersapaan dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam secara zahir. Dan kita tidak langsung mendengar nasihat Rasulullah langsung. Dari sekian abad, Allah Ta'ala sudah mewanti-wanti. Apakah nanti setelah dia wafat, memang kalau sehari dua hari tidak apa-apa dia wafatnya, masih panas. Tetapi begitu beberapa abad sudah tidak ada lagi, kayak apa umat ini? Apakah melupakan keutamaan dan keagungan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam? Dan alhamdulillah sampai saat ini kita masih lagi. Nanti akan ada masanya kadada lagi nang kaya ini. Bemaulitan kada lagi. Sunnah Nabi sudah ditinggalkan. Hampir seluruh sunnah Nabi itu hilang. Bila sudah habis, kiamat. Ini alhamdulillah kita masih manggawi sunnah-sunnah. Itu pun banyak sudah yang kita tinggalkan. Contoh, kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kamu tidak akan masuk, kamu tidak akan disebut, tidak akan masuk ke dalam surga. Kalian tidak akan masuk ke dalam surga kecuali sudah beriman. Artinya kalau kada beriman jangan harap masuk surga. Kemudian apa? Kalian tidak sempurna iman, kata Rasulullah, kecuali kalian sudah saling cinta mencinta, saling mencintai. Dan itu cinta mencintai, kasih sayang itu sudah mulai nah menipis. Anak-anak, ente-ente, ai-ai, iyo-iyo, ikau-ikau, aku-aku. Artinya masing-masing aja lagi. Kalau sudah kecintaan sudah tidak ada, makanya kata Rasulullah, tidak akan sempurna iman itu kalau kecuali sudah saling masih tetap mempertahankan kasih dan sayang, rasa kebersamaan, rasa persaudaraan. Dan kalian, kata Rasulullah, tidak akan bisa tumbuh persaudaraan, persamaan, rasa kasih dan sayang, rasa merasakan kebahagiaan dan sakitnya sesaudara sesama tidak akan pernah terasa. Kecuali apa? Kecuali sekalian itu saling apa? Bersalam-salaman. Kata Rasulullah, tidak akan kalian itu saling apa, tidak akan kalian itu beriman dengan sempurna kecuali berkasih-kasihan. Makanya kata Rasulullah, sambungan hadis itu, "Ala adullukum ala syai'in idza fa'altum tahabun." Apakah hendak aku sampaikan, aku kabarkan, apabila kalian melakukannya pasti kalian akan tumbuh rasa empati lawan kawan. Rasa parasaan tu asa sama. Bahkan jangankan kawan, asalnya beislam aja, walaupun orang tu benci kepada dia, walaupun musuh dalam bahasa kita, tetapi begitu dia merasakan sesuatu yang diderita oleh orang lain, dia akan empati, turut merasakan. Kayapa kawan wahini, uma aku kam sakit banar jar. Wuih lah ai jar saurang, kaya kalo, ya mudahan lakas haja biris gitu. Padahal ni mambari muar nang kana masalah ni ti nah. Utang kada sing bayaran. Lawan saurang tu cuma saurang apa biasa-biasa aja. Kaya apa jar kan? Aku kam jar. Mau ba kam pinggang sakit, kapala hanyut, bini kam pina bajalanan haja jar. Ayo kada apa-apa jar, basabar ai. Ini kada. Ini kan rasa empati ada masih. Aja, aku gin banyak jua masalah, cuma ya yang ampunnya maatur mudahan ada hikmahnya aja gitu. Ini orang nang paham. Mun nang kada ada rasa empati, perhatian, kasih sayang lagi sesama saudara, ya lain bahasanya. Kaya apa wahini kawan? Uma aku kam jar. Kaya ini ti pang, lihat aja awak kurus, burit kimpus, hidung mitak udah. Ini salipi nang kada sing isian nah, 2 bulan kada baisi lagi. Apa, awak gagaringan haja. Hanya bini bilang sarabanya dikahandaki itu ini ini aku mau kam jar. Han maka am jaku bungul ai, kada maasi jarku samalam. Nah ini kan jadi masalah dah. Orang nang kada membantu lawan kawan. Rasulullah kada kaya itu. Kalau Rasulullah itu walaupun hati itu panas pian, bakas dikuracaknya bahari. Mun mangganang bakas dikuracaknya cucuk aja pang hapus. Apa manu aku bahari tulahan lawan wali. Mengaku wali aja lalu tuh. Kalau orang nang benar-benar ada rasa cinta tuh walaupun hati tuh sarik, ayo kada apa-apa, insya Allah ada aja hikmahnya. Timbul nang kejahatan-kejahatannya itu tidak akan berlanjut lagi insya Allah. Bila kita hapak orang tuh babangat tuh coba ha. Bangsat banar salajur ikam nang kaya ini, salajur ikam macal kada-kada buat lagi. Jadi jangan bini tuh bilanya macal jangan tapi disambati, sapala banar biniku ni bantatnya jar mandangar inya. Iya kah? Laki kah kaya itu jua. Apalagi disambat di warung kada usah. Kaya apa lagi kamu ini? Aduh, jar. Kaya apa lagi kamu ini? Aduh. Kaya apa lagi kamu ini di warung nih misalnya. Umanya anu, umanya Iwan kaya apa lagi kamu? Aku kam dari kada usah disambat. Ini kadada pang nang di sini, kadada, alhamdulillah. Kalu lakian kaya itu jua. Jadi apa, syukuri aja. La in syakartum, buhannya mang-mang ai lah. Dangsanak-dangsanak, la in syakartum la azidannakum. Bila engkau, jar Allah Ta'ala, mensyukuri apa nang ada nang kuanugerahkan ni nah, bini tadi, ih, syukuri aja, walaupun sadang katiak masamnya tu. Kada apa, syukuri aja. Mandi kada tapi hakun, sudah saruan bilang kada katulungan. Imbah di hadapan sorang masam awak. Ayo ja sabar, syukuri aja ni Allah Ta'ala mambari. La in syakartum la azidan. Apalagi munnya bagus tadahulu, balum lagi sorang tuntung bapacul baju, kupi sudah di higa, bah, makinnya ai. Syukurnya, pokoknya bila disyukuri ujar Allah Ta'ala, la azidannakum, kada bataha kutambahiakan. Oh, dua macam. Kadanya nang bininya nang betambah, berkahnya. Lalu bajar disyukuri aja betambah dua. Kada. Artinya apa? Berkahnya. Keberkahan tuh apa? Bisa jua pang dua, bisa jua. Namanya Tuhan menghendaki. Cuma nang jelas nilainya tuh nah betambah, nang asalnya pina mambari muar, mambari. Nah, nang asalnya pina palihat kita tuha, pina baanum. Itu. Itu jua pian. Pokoknya rasanya tuh laki tuh ada disyukuri. Biar umur 50 tapi asa salawi, ayo. Asa 30, aslinya Tuhan memberi karena ini masalah rasa. Duit tuh lah banyak, amunnya rasa sadikit kada cukup terus. Kenapa yo? Kada disyukuri. Kita ni bila malihat ke atas tuh nah, lawan di urang ya nang bajarahat kapala. Malihat nang di atas. Malihat di seorang galang nah 15 gram. Di kawan asalnya 10 aja. Imbah itu isuk mak menjadi 35, ya tuh nah, anu bungulnya. Jar. Di seorang 15, di urang 35 sudah ya tuh. Mahuat parut, sakit. Sakit hati. Ya, malu melihat ke atas. Artinya apa? Begitu melihat nikmat punya orang, ya Allah. Sudah. Ini syukuri. Karena apa? Masih ada nang liwar lagi di bawah aku. Iya kah? Kita nih bilanya melihat ke atas pian cilai, makanya ya sudah bapikir tuh pang kayapa anggaran kaya itu jua timbul garing. Ya kah? Baduit jar urang tuh 20 juta. Iya, timbul garing. Garing. Ya, ya, tinggal satu. Hilang sedikit, banyak nang tertinggal lagi, tetapi karena ketidakadasyukurannya apa, ketidakada kesabarannya apa, akhirnya apa? Garing. Sejuta hilang, 20 juta hilang sejuta, berapa lagi sisanya? Berapa? 19. Tapi karena sejuta hilang sakitnya luar biasa, bilang kada tapi kawa bahira, kada tapi kawa makan. Nah, bajarat kepala sakit, akhirnya garing, opname, habis 25 juta. Kamana mancariakan? Ya kah? Kanker komplikasi. Liver, hati, jantung, asam urat, gula darah, timbulan. Inya penyakit itu pian sebenarnya dari sini nah. Jadi jangan diulah-ulah nang kada nyaman tuh. Mudah-mudahan nyaman aja pikiran kita nih. Amin ya rabbal alamin. Dan masalah itu masalah rohaniah. Kada bisa kita maulah dengan jalan secara duniawi. Kalau pang kena aku handak manyamanakan hati jar bawa ai kamanakah nang di luar daripada norma-norma agama, norma-norma syariat, itu hanya sekejap mungkin kita tenang. Imbah itu apa? Mauk pulang. Kita bakalah aja satumat membaca salawat kah, Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad, Allahumma shalli wa sallim, atau sallallahu ala sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi nilai-nilai rohaniah itu harus ada. Di manakah kita jadi apakah? Jadi direksi, direktur, tukang bica, tukang apakah? Ayo masing-masing begawi. Ada yang jadi guru, ada yang jadi tukang, ada yang jadi nang buruh, ada yang jadi supir, ada yang jadi bos, ada yang tukang tuduh aja. Nang tukang jagai aja, ayo masing-masing gawian. Tapi sabuting nah harus sama, kewajiban sama apa? Hati urusan agama tatap dijaga. Ini bahanu pin dihapak kawan pang bilang pina aku pina cangkal nih baagama. Wes jar. Mawali wahini jar han. Nang kaya ini nang jadi maulah kacau tuh. Ubah wahini jar. Jangan dihirani. Ini marga saikung aja pang hanyar jakanya barataan kada apa-apa. Coba nah di sini nih lah kita nang bagawi nih pina apa pina tasbih di tangan. Wes lampahan dibagi-bagi walai jar. Padahal jakanya barataan kira-kira kada masalah. Nah, yang di tasbih aja jar Abah Guru Sekumpul itu luar biasa hikmahnya. Tapi bilanya urusan agama ini terkadang kaya model kaya apa ya lah, ngalih ai. Kaya ini aja nang bamulutan, alhamdulillah sekarang ini masih normal. Kena ada masanya, wis, sorang bamulutan jua, jar ada kena masanya itu. Ya kan, jadi jaga rohaniah kita. Ini di antara hikmah kita memperingati Maulid. Jadi kata Allah Ta'ala, "Inqalabtum ala aqabikum," apakah kalian berpaling setelah sekian Rasulullah itu wafat? Kita tidak. Alhamdulillah, sunnah Rasulullah masih kita gawi. Di antaranya apa? Rasulullah berpesan, kalau ikam handak bakasih sayangan, supaya ikam tu tumbuh kasih sayang, afsyus salam, tebarkan salam. Salam tu sudah kadada lagi wahini. Nang ada hai. Itu aja lagi. Kaya apa wahini wal? Baik aja. Jar. Nah, itu benar. Ada lagi nang batamu tu, "Assalamualaikum." Kampungan. Udik. Ayu ha, biar ha. Penting lancar aja bisnis. Iya kah? Kalau orang nang justru di ujung ending daripada orang yang meremehkan nilai-nilai agama, endingnya akhirnya itu akan mudarat. Catat ja, bila orang tuh sudah meremehkan nilai-nilai agama nang dianutnya saat ini berhubungan dengan agama kita, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sudah banyak nang meremehkan, terakhir di penghujung daripada apa nang diperjuangkan untuk hidup di dunia ini, di akhirnya tuh sakit. Jadi mudah-mudahan kita wayah ini nyaman, di hujungnya nyaman jua. Seandainya wayah ini kita pina sakit-sakitan, mudahan jangan betarus-tarusan, ampih lakas ya. Di ujungnya nyaman. Nang kita harapakan itu nyaman wayah ini, bagus wayah ini, sampai menjelang akhir usia kita. Kita ini ada habisnya. Nang langkar, kada bataha langkar lagi, handak mati itu pian pirut muntung. Mata manciling lah. Itu yang ditutupakan pamandian dulu, hanyar aku tutup, ada nang malawan. Ulun ada mamandii urang mati, manciling matanya, ulun tutupi maka babulik pulang. Biasanya tuh bila ulun tutup, ulun bacaakan doa mandoanya tuh tatutup matanya. Ulun ni 6 tahun pamandian mayat biasa jua, macam-macam nang bagarak ada haja jua, kada kukisahakan pang. Nah ditutup mambulik macam-macam. Ya kan? Apalagi di usia kita nih 40 atau 50 saat ini, tunggu kena 20, munnya sampai jua am 20, bisa kada sampai lagi. 20, 30 ke depan berubah, berubah kita. Tapi hanya bentuk fisik. Mata bakaur, burit bakimpos, susu kandor, awak bakurus, kaytu tu pang. Tetapi mun panjanak urang saraba kancang, kada papa kita. Nya ngaran panjanak ni kam ngalih. Jar kawan makan nang kaitu mauk lawan nang kaitu ngalih ai, parasa urang kaya apa? Iya kah? Maka itu mau tabalik ka matanya tu ti jar, maka mamilih nang kaitu. Kada, ini urusan hati walai. Ini urusan rasa. Kalau urusan rasa tu kada kawa dikomen sama sekali dengan kata-kata, kada bisa. Kada bisa. Apa lagi bamulutan nang kaitu, kenapa kada? Ini urusan rasa, urusan rasa dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Apa aja duduk-duduk bapaluh-paluh, bapanas-panas, duit habis. Ya kah? Jaka bagawi. Ah, ini nih. Berapa jam tadiam? Ah, ini urusan rasa dengan agama. Afsyus salam. Jadi salam, assalamualaikum. Ayo di rumah, assalamualaikum abahnya. Waalaikumsalam umanya. Beuh. Sing nyaman ni kada. Kamanang basalang ti? Oh, jar. Ya Allah. Kada tahu bagawi ya, bungul jar nang cucuk banar. Nang anak dibulak sikat, jar nang anak mulai dapur. Napa ada lagi? Ini kacau sudah rumah itu. Mudah-mudahan naudzubillah min dzalik. Damai berataan kita berkat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Afa in mata inqalabtum ala aqabikum, kalau sudah tidak ada apakah kalian berpaling? Kita jawab, tidak. Kami tidak berpaling. Kami tetap mencintai Nabi kami sallallahu alaihi wasallam. Kami tetap nah bamaulidan, baca salawat, ya kah, basidakah, bainfak. Bila batamuan kawan, assalamualaikum. Handak masuk rumah, assalamualaikum. Lawan laki sayang, hormat, walaupun macalnya sadang, tetap haja disayangi. Mudahan ampih. Bilang kada banyak. Disuruh nukar gula, nukar ruku, bapadah nukar ruku. Nukar ruku tu saapa ada di subarang. Tapi diamnya tu ka subalah. Mawarung. 2 jam, 3 jam, macal misalnya tu nang kaitu, sabar ai. Ini kalau ada keluarga kita nang kaitu padahi, mun di sini kada ada nang kaitu. Kalu jua pang. Insya Allah kadada di sini, aman-aman aja pian. Nah, doaakan laki, doaakan bini. Saling kirim tahabu, hadiahi. Laki itu dikirimi Fatihah. Al-Fatihah hagan ayang bebekku nah, mudahan bagusnya salamat di jalan. Bini didoakan jua nang ditinggalakan, mudahan jangan ada nang manyaluur. Hah? Kirimi Fatihah, itu saling tambah sayang. Di samping itu jangan Fatihah aja, baju jua. Ini jar Nabi bahahadiahan tu batatambah sayangan. Fatihah ai hadiah, hinggaan Fatihah. Duit kada dibari-bari, di mana urang handak sayang? Aur Fatihah dikirimi ya kalo. Atau ada jua kan amas, ya kalo baju. Ya kalo 3 bulan sakali barang. Dan komplit, jangan sapanggal aja baju tu, bujur-bujur. Alhamdulillah. Nah, kamudian, "Wa may yanqalib ala aqibaihi falan yadurrallaha syai'a." Seandainya memang kalian itu memang berpaling dari kekasihku Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tidak ada lagi menghiraukan akan sunnah-sunnahnya, ajaran-ajarannya, falan yadurrallaha syai'a, tidak akan memudaratkan Allah sedikit jua pun. Artinya Tuhan kada rugi. Kafir berataan jua Tuhan kada apa jua. Ada bagaduhnya, ada aja kaandakannya neraka. Baiman sadikitannya misalnya, alhamdulillah. Kada hakun maasi, tasarah ja Tuhan, aku sudah madahakan bahwa siapa nang beriman kepada aku tanpa beriman kepada Rasul kada terima. Siapa yang mencintai Allah Ta'ala tanpa mencintai Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, cinta kepada Allah tidak akan sampai. "Qul in kuntum tuhibbunallah fattabi'uni yuhbibkumullah wa yaghfir lakum dzunubakum." Katakan, hai Muhammad, kepada umatmu, apabila kalian mencintai Allah, maka ikuti aku lebih dahulu. Artinya apa? Untuk kalau mengaku cinta kepada Allah Ta'ala, artinya apa? Turuti Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam lebih dahulu. Apabila sudah mencontoh menuruti Nabi, mencintai Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, maka apa? Allah akan mencintai kalian dan akan mengampuni dosa. Di sinilah kita acara-acara yang berhubungan dengan Rasulullah kita adakan. Falan yadurrallaha syai'a, Tuhan kada rugi. Ampihan bamulitan ja Tuhan bagaduh. Ada aja jatahnya, ya kah? Lalu setelah kehidupan dunia ini berakhir, kemudian apa? Wa sayajzillahu syakirin. Dan hanya saja Allah akan membalas orang-orang yang bersyukur. Siapa yang bersyukur? Ini kita bahagian syukur. Pertama, syukur kita dijadikan sebagai umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kemudian syukur kita bahwa kita telah dianugerahi seorang nabi dan rasul yang luar biasa, yang tidak ada nabi dan rasul yang melebihi daripada kenabian dan kerasulan Nabi kita sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan berkat pertemuan hari ini Allah Subhanahu wa Ta'ala kuatkan iman kita, ya kan? Sehatkan badan kita, panjangkan umur kita dalam kebaikan, dan mudah-mudahan Allah Subhanahu wa Ta'ala senantiasa memudahkan segala urusan dan perkara-perkara kita, dan mudah-mudahan kita dihidupkan beriman dan mati membawa iman yang sempurna, dan semoga kita semua husnul khatimah. Amin ya rabbal alamin. Sadang sudah. Ini aja dulu. Kira-kira ini aja yang dapat ulun sampaikan ala kadarnya, walaupun kada babuku baruas, tapi insya Allah ada aja ujung pangkalnya, artinya ada pamulaan, ada pampihan, dan ampih nah sudah. Ya, jadi cukup aja, sadang aja diatur, nah, handak dibagi-bagi. Ya, cukup sekian, terima kasih sekali lagi kepada panitia, kepada perusahaan yang mengundang kami, ulun pribadi. Dan kalau ada kesalahan kekhilafan, ulun minta maaf, minta halal, minta ridha. Intinya apa? Semoga Allah Ta'ala berikan keberkahan kepada kita semuanya. Amin ya rabbal alamin. Cukup sekian. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mari kita bersama-sama berdoa, semoga apa yang kita hajatkan dikabulkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin ya Allah rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma ighfir lana dhunubana wa kaffir 'anna sayyi'atina wa tawaffana ma'al abrar. Allahumma inna nas'aluka al-'afwa wal 'afiyah wal mu'afata ad-daimah fid din wad dunya wal akhirah. Allahumma ahsin 'aqibatana fil umuri kulliha wa ajirna min khizyid dunya wa 'adzabil akhirah. اللهم أغننا بالعلم وزينا بالحلم وأكرمنا بالتقوى وجملنا بالعافية. اللهم جملنا بالعافية والسلامة وأوفقنا بالتقوى والاستقامة وأعذنا من موجبات الندامة يوم القيامة إنك سميع الدعاء. اللهم يا سلام يا سلام يا سلام، سلمنا، سلم ديننا وسلم إيماننا وسلم توحيدنا وسلم اعتقادنا وسلم أزواجنا وسلم أولادنا وسلم أموالنا وسلم كل شيء أعطيتنا. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. الحمد لله رب العالمين. تقبل الله منكم.